njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex maengc. Iu-Mienh zuangx jiu-baang, zorqv sin fungx bun Tin-Hungh, kaux Yesu nyei hatc maaz liouh ninh nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax, ganh yiem zuiz tov Yesu, caux yie zoux bun nqoi nyei mienh. Yie nyei hnyouv caux yie nyei sin, liuz lingh wuonh yietc zungv tov Ziouv goux. Tov Ziouv ganh dorh yie zoux ganh meih nyei za'eix, laaix yie zoux domh zuiz-mienh, meih zuqc siou kouv weic nzauh yie hnyouv. Ziouv aac, yie mienh waaic mienh, mv baac Ziouv yaac maaih gengh yie. Yie tov gan meih yie nyei Ziouv, bun yie maaih meih nyei qaqv zunh doz. Sienx liuz nyei zuangx mienh benx Ziouv Yesu nyei dorn, guangc nqoi loz-maengc gan jienv Ziouv mingh maaih huingx, ganh maaih mbungv mienh. Lengc ganh Ziouv zoux zorng-zengx, weic Ziouv yie maaih nyei haaix dauh, zunh kuv fienx mbuox maanc mienh hiuv, haaix dauh goiv hnyouv sienx Ziouv duqv njoux. Zeix doz laengz zingh caux jienv souv oc. Nduov norm ziangh hoc mbuo gapv hnyouv fongc horc oc. Nduov nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh meih nyei en za'gengh longx haic, bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih nyanc, maaih longc, maaih zuqv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo duqv gapv zunv yiem Ziouv nza'hmien, yie mbuo oix gapv yie mbuo nyei hnyouv, gapv dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei maaih daaih longc nyei zinh nyaanh oix fungx nzuonx yiem Ziouv nza'hmien longc zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, dongh yie mbuo maaih bun nyei, tov Ziouv yaac ceix fuqv bun yie mbuo maaih daaih bun. Dongh yie mbuo mv maaih nyei, Ziouv yaac ceix fuqv bun, bun yie mbuo aengx maaih daaih bun Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh ih zanc yie mbuo gapv hnyouv fongc horc bun Ziouv. Tov Ziouv dorh yie mbuo longc mv deix zinh nyaanh weic bun Ziouv nyei mbuox duqv ceng. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox fongc horc. Aamen. Aamen. Youth class, junior and high school wuov deix, youth is ready for you guys, okay, for class. Yie haih maaih hnyouv weic sienx Tin-Hungh, oix maaih cing-nzengc nyei hnyouv. bun meih nyei fiem-fingx, yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz. Yiem wuov fiev jienv Ziouv nyei singx mbuox, dongh heuc hnamv mienh nyei Ziouv. Aengx tov mbuo caux jienv souv jienv oc, caux jienv baaux yie gux. Daaih lorz Ziouv Yesu maiv dungx dangh gorngv. Yesu nyei nziaamv haih nzauh meih nyei zuiz. Ih zanc Ziouv Yesu caux mbuo yiem naaiv, mbuo zuangx zuiz-mienh dangh daaih. Orn-lorqc, orn-lorqc, gengh duqv ziangh orn-lorqc, weic duqv nzauh nzengc zuiz hnyouv cing-nzengc daaih, yaac oix gapv zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei mbiauz. norm ziangh hoc tov juix bun mbuo dongh mbuo maaih gan sin nyei phone wuov deix, tov mbuo bungx faix nyei dongh bun ninh mbui oc. Haaix norm ziangh hoc tov mbuo tengx jienv zipv mbuo nyei jiu-baang mienh gox kamv faaux daaih dorh Tin-Hungh nyei waac orn mbuo hnyouv oc. Testing, testing. Hello, hello. One, two, three. Seix dangh mangc gaax microphone. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic ih hnoi, ih ndorm mbuo juangc jienv bieqc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Yaac a'hneiv zipv mbuo yietc zungv oc, aengx zipv mbuo maaih deix mv daaih yiem nduov nyei online nyei wuov deix, a'hneiv zipv. We want to welcome everyone this morning to worship God. And we also want to welcome those who are online, who are watching online. We thank you for joining us. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mbuo duqv juangc jienv bieqc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh oc. A'hnoi dongh mbuo mv duqv daaih nyei wuov deix, maaih gong wuov deix, se nduov nyei ndortv mi'aqv oc, weic zuqc yie mbuo daaih deix maaih ziex nyungc yie mbuo zoux yaac kuh jatv, yaac a'hneiv nyei. Liuz yaac laengz zingh mbuo maaih deix zoux gong kouv nyei oc. Hnangv haaix yaac nduov nyei mbuo yietc zungv daaih juangc jienv jorm hnyouv nyei oc. Hnangv nor, a'hnoi naaic mbuo zoux jiex hnyangx nyei jauv liuz mbuo hiuv duqv mbuo mienh nyei hnyangx naaic, saeng-yietv naaic yiem Tuesday wuov hnoi oc. Dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo jiex hnyangx ziangh hoc, lamh taux hnyangx ziangh hoc mbuo yaac daix jai daix dungz lorz haaix. Jiex hnyangx ziangh hoc mbuo yaac tov fuqv yiem ziex norm dorngx daaih. Mbuo yaac nduov nyei baaix hnyangx mbuo zoux ziex nyungc weic oix bun mbuo duqv hnyouv longx, weic oix bieqc siang hnyangx duqv haengh wangc, duqv fuqv, duqv loqc. Hnangv nor naaic se mbuo yiem dongh mbuo mv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Liuz yiem Tuesday wuov hnoi yaac maaih janx ninh mbuo heuc Mardi Gras, ninh mbuo heuc Fat Tuesday. Weic zuqc yiem nduov nyei camv norm deic-bung ninh mbuo taux Fat Tuesday hnoi naaic ninh mbuo maaih party lorz haaix, zoux nyanc zoux hopv, hopv nquin, nyanc beuv. Liuz hnangv nor da'nyeic hnoi, Tuesday, Wednesday, ninh mbuo gorngv Ash Wednesday. Liuz nor ninh mbuo Catholic ninh mbuo jiez gorn 40 hnoi naaic ninh mbuo zei jienv, ninh mbuo mv zeiz gorngv zei mv nyanc hnaangx laaix, ninh mbuo zei nyungc baav ga'naaiv taux 40 hnoi mingh taux Ziouv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax ziangh hoc. Hnangv nor, ninh mbuo longc ziangh hoc lorz Tin-Hungh, goiv hnyouv, guangc zuiz, nitv fatv Tin-Hungh mv baac ndaangc naaic ninh mbuo hnangv yie gorngv nor Mardi Gras ninh mbuo zoux party ziex nyungc, nyanc beuv hopv nquin lorz diex hnoi naaic ninh mbuo zorqv wuov saaiv jieqv nyei nzaqv jienv biorngh an jienv ziepc nzaangc jaax naaic ninh mbuo gorngv ninh mbuo jiez gorn lorz Tin-Hungh hnangv nor. Ih jangx taux hnangv nor mbuo sienx Yesu nyei mienh, dongh mbuo zinh ndaangc mbuo mv sienx nyei, dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo zungv lorz ziex nyungc duqv fuqv. Liuz Catholic nyei ninh mbuo yaac hnangv naaiv nor zoux, 40 hnoi ninh mbuo oix lorz Tin-Hungh. Nyungc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, liuz mbuo nduov nyei hnamv taux mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux oc. Liuz mbuo mangc yiem nduov nyei Yo^en Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox liuz se Liuz yie dorh naaiv yie yiemc Ging-Sou, Yo^en nyei Ging-Sou daaih dau yie ganh gorngv nyei waac, fai tengx mbuo jiu-baang dau dorh jangx yie naaic nyei waac hnangv naaiv nor oc. Yiem naaiv Yo^en Ging-Sou ninh hnangv haaix nor mbuox mbuo. So I'm going to be reading from Joel chapter 2:12 to 13. I'm just going to speak English real quick. Yesterday we had a New Year celebration. And before we were Christians, us Mien, we would kill pigs and chickens to worship our ancestors. We asked for blessings, and we did all of those things because we didn't know God. And also, Fat Tuesday is Mardi Gras, where people flock, especially to New Orleans, where they had party and drinking and eating and all those things that did. But comes a Wednesday, they call Ash Wednesday, they begin a 40-day fasting till the crucifixion of Jesus. So what about us Christians? When I thought about this, so I thought about Joel chapter 2:12 and 13. And I'll go over pretty much first and second chapter of Joel. So we read, you can read in Mien, I mean English, I'll read in Mien here. Da'nyeic zaang 12 yiemc. Ziouv gorngv, Maiv gunv hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc, oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Oix zuqc betv meih mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv meih mbuo nyei lui-houx. Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih en yaac korv-lienh mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv. Ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh yaac goiv hnyouv, maiv bun zuqc domh zeqc naanc. English reads, This is why the Lord says, Turn to me now, while there is time. Give me your heart. Come with fasting, weeping, and mourning. Don't tear your clothing in your grief, but tear your hearts instead. Return to the Lord your God, for he is merciful, compassionate, slow to get angry, and filled with unfailing love. He is eager to relent and not punish. Yie mbuo tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yie mbuo juangc jienv bieqc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, baaux nzung ceng Ziouv. Ziouv haiz yie mbuo nyei nduov baaux nzung ceng nyei. Ziouv, ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix haiz Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou dongh yie mbuo duqv doqc daaih naaiv. Tov Tin-Hungh nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou bun taux yie mbuo laanh laanh, bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, yie ganh mv zeiz nduov nyei fin-saeng haih porv mengh, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo kaux yie mbuo Ziouv Yesu ninh jiex nyei mbuox hnangv naaiv daux gaux. Aamen and amen. Ziouv Tin-Hungh nyei waac ninh bun taux Yo^en. Ziouv nyei bun nyei waac naaic za'gengh maaih hniev-soux yaac bun mbuo hiuv duqv cing nyei. Mbuo ganh mv bieqc hnyouv hnangv, mv baac Ziouv nyei waac ninh mbuox cing nyei. Ninh yaac gorngv duqv mengh nyei. Ninh nyei waac yaac gengh benx longc jienv yaac jiepv sic nyei. Ninh yaac donv ninh nyei baeqc fingx. Ninh nyei waac se mv zeiz la'guaih gorngv liuz bungx guangc. Ninh gorngv nyei waac yaac gengh oix doix-diuc cuotv daaih nzengc, se gorngv ninh mbuo maiv gan jienv zoux oc. Hnangv nor mbuo buatc yiem naaiv Yo^en Ging-Sou maaih haaix nyungc jauv cuotv yiem naaiv norm ziangh hoc. Yiem naaiv buonv sou, Yo^en ninh yaac mv gorngv naaiv norm ziangh hoc se dongh haaix norm ziangh hoc. Mv baac nduov nyei doqc Ging-Sou guai nyei wuov deix ninh mbuo gorngv se ndaangc dongh Mbaa^mbi^lon oix daaih zorqv ninh mbuo, caangv ninh mbuo mingh Mbaa^mbi^lon deic-bung nyei ziangh hoc. As we read the word of God from Joel, this is a word that comes from God. When God speaks, He speaks with clarity, although we do not comprehend or we do not understand, but there's clarity in His word. And His word, when He speaks, He speaks with urgency, and there's no mistaking. And also, He gives this out to warnings. So God's word will come to pass if they do not listen to his warnings. Yiem naaiv mbuo buatc taux Yo^en yaac gorngv taux ninh mbuo nyei deic-bung zuqc jomc nyei nyanc yaac maaih lungh haanz. Yo^en ninh buatc taux naaiv se benx Tin-Hungh dingc ninh mbuo deic-bung. Joel has recorded that there is a natural disaster. The country was ravaged by locusts and also ravaged by drought. This is a natural disaster, but Joel sees this as God's judgment that was coming to them. Sorry about that. So the message title is called Return, a Call to Return. Goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv oc. Okay, that was, I just went through that screen. So Prophet Joel, from the Word of God, God calls them to call the priests to weep and to cry out to God, also to lead his people to cry out to God because of the conditions they were in. So that's Joel chapter 1, 13 and 14. Why God called them to return to Him? Zoux haaix nyungc nduov Tin-Hungh heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv daaih nzuonx lorz Ziouv Tin-Hungh? Weic zuqc ninh mbuo yiem nyei qangx nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc hnangv jangx duqv gorngv jiex daaih nor oc, maaih lungh haanz, liuz maaih jomc nyei nyanc nzengc ninh mbuo nyei ga'naaiv. Joel ninh mv gorngv taux gorngv maaih haaix nyungc dongh ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Joel ninh mv duqv gorngv taux naaic, mv baac ninh buatc taux gorngv Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh yaac nduov nyei jaa-ndaangc mbuox ndaangc ninh mbuo oc. Liuz wuov ndaangc maengx zungv aengx oix maaih gauh seix heiv nyei sic oix cuotv bun taux ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo mv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. So God called the nation to return to Him because of the conditions they were in. As mentioned earlier, the locust has ravaged the land, and also the drought has ravaged their land. So God has called the people to return to Him, to heed His warning, because there is a greater judgment that was coming to them if they didn't heed Him. So the locusts destroyed the land. Chapter 1, verse 4. Locusts after locusts that have devastated their crops, and the fields were ruined. Yiem nduov nyei mbuo buatc taux jomc nyei maaih ziex baan nyanc liuz, nyanc nzengc, liuz mv daan mbuo naaic hnangv, liuz maaih lungh haanz, nduov nyei nyim zuangx njiec mingh yaac mv cuotv, douz yaac zieqc, nduov nyei miev ciangv lomc. Mbuo buatc nyei oc, mbuo nyei deic-bung, California maaih ziex norm dorngx zuqc zieqc jiex daaih camv hnyangx oc. Yiem ziex norm dorngx dongh mbuo laaic duqv mv haih zieqc nyei yaac zieqc hnangv nor. There were many wildfires in California. We seen that. So at that time, they had droughts. They could not grow crops. The land was parched. The pasture lands have been consumed by a fire. Even the animals cry out to God because there was no water. Mbuo buatc taux saeng-kuv zungv mv maaih wuom hopv yaac nduov nyei heuc cuotv wuov nyungc. Naaiv se benx dongh ninh mbuo duqv buangh jienv nyei ziangh hoc. Mv daan mbuo naaic hnangv, yiem Yo^en 2 zaang yaac mbuox bun mbuo hiuv taux gorngv, Tin-Hungh ninh zungv oix mbenc jienv aengx bun dieh norm deic-bung dorh jienv baengh maanh daaih caangv ninh mbuo nyei deic-bung, daaih mborqv baaic ninh mbuo deic-bung. Se gorngv mbuo doqc, mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nduov nyei baeng naaic gengh geh nzoih maaz daaih tiux bieqc mingh wuov ndaangc maengx yaac maaih douz, cuotv liuz yaac maaih douz zieqc jienv hnangv nor. Ging-Sou yiem 11 yiemc gorngv taux Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh ninh ganh dorh jienv ninh deix baeng bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh ninh bun naaiv nyungc jauv oix cuotv, se gorngv ninh mbuo maiv muangx waac oc. We see in Joel chapter 2 that there's going to be a great army that will be coming, and there's going to be gloom and doom. The sky will be darkened, and the army is in a vast column, and they're on horses, and before them is fire. After them, there's fire also. And verse 11 tells us that the Lord himself will be leading that charge. This tells us that God is the one that who will bring the judgment if they do not heed his warning. And it is described as the day of the Lord. The day of the Lord could be in the near future or it could be in the distant future. Yiem naaiv joux waac se gorngv taux Ziouv nyei hnoi. Yiem naaiv Yo^en Ging-Sou, Ziouv nyei hnoi naaic gorngv taux mv lauh oix taux fai taux wuov ndaangc lauh nyei zuov jienv wuov nyungc oc. Hnangv nor Tin-Hungh heuc ninh mbuo nzuonx se benx jiepv sic nyei sic, weic zuqc jiex daaih ninh mbuo zuqc buangh nyei heiv sic liuz aav lamh oix taux nyei, nduov nyei, aav lamh oix taux nyei heiv sic oix taux. Hnangv nor benx jiepv sic nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih deix ziangh hoc nyei, mv baac ninh mbuo zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Da'nyeic nyungc Tin-Hungh heuc ninh mbuo se weic zuqc Tin-Hungh ganh heuc ninh mbuo, benx Tin-Hungh ganh cingv ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh wuov nyungc. The second thing that God calls them was that it is God's initiation. It's God's invitation for them to return to Him. When His children is not living or walking in the wrong path, or if they're going into a danger area, that is when God is calling them to return to Him, to give them warning. Se gorngv Tin-Hungh ninh heuc, ninh buatc wuov ndaangc maengx maaih heiv sic, fai buatc ninh fu'jueiv yangh dorngc jauv oix mingh buangh zuqc heiv sic, ninh oix zuqc heuc ninh mbuo nzuonx daaih lorz ninh wuov nyungc. Mbuo nyei Tin-Hungh nduov nyei hnamv ninh nyei baeqc fingx, hnamv ninh nyei mienh. Ninh mv oix ninh nyei baeqc fingx nduov nyei mingh dorngc jauv. Ninh mv oix ninh nyei baeqc fingx mingh nduov nyei lorz ganh nyungc zienh oc. Mv daan gorngv nduov nyei zanc-zanc mingh nduov nyei lorz ziex nyungc zienh buoqc zaangc fai mv zungv mv zuqc hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo nyei hnyouv mv horpc Tin-Hungh fai ninh mbuo mv yangh horpc Tin-Hungh fai ninh mbuo nyei eix leiz, ninh mbuo nyei zoux nyei sic daaih nduov nyei mv doix Tin-Hungh, mv fai ninh mbuo buov ziec nyei, dorh mingh buov ziec bun Tin-Hungh nyei naaic, ninh mbuo nyaux hmien nyaux mueic nyei, mv fai ninh mbuo dorh nduov nyei saeng-kuv dongh nduov nyei buoz-zaux waaic buov jienv baengc mingh ziec bun Tin-Hungh nyei, mv fai naaiv yaac benx dongh ninh mbuo yiem mv horpc Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv nor dongh ninh mbuo yiem mv horpc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix zuqc gaanv jienv heuc ninh mbuo, mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo domh mienh, mbuo buatc mbuo fu'jueiv mingh dorngc jauv fai mingh buangh zuqc gamh nziex nyei sic, mbuo yaac oix zuqc dingh ninh mbuo mv zeiz. Mbuo yaac oix zuqc nduov heuc ninh mbuo zuqc gaanv nduov nyei goiv hnyouv mv dungx mingh naaic bung jauv oc. Tin-Hungh ninh mangc buatc mbuo hnyouv, ninh yaac mangc buatc mbuo nyei hmien. Mbuo nyei domh mienh naaic maaih deix mbuo buatc mbuo qiex jiez, ninh mbuo yie mangc mbuo hmien, ninh mbuo zieqv duqv nyei oc. Mbuo buatc nyei saah? Liuz maaih deix nduov nyei, ninh mbuo gorngv nyei waac mbuo yaac hiuv duqv ninh mbuo hnyouv gu'nyuoz hnangv haaix nor nyei oc. Mv baac Tin-Hungh ninh buatc mbuo nyei hnyouv yaac buatc mbuo gu'nyuoz, yaac buatc mbuo ga'nyiec nyei oc. Mbuo jangx taux nduov nyei Kaa^in, ninh hnangv nor qiex jiez ninh nyei youz. Tin-Hungh gorngv, meih nyei hmien ndongc naaic maiv hmuangx nyei. Tin-Hungh ninh zungv buatc nzengc mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo nyei hmien-fangx yietv zoux cuotv daaih nyei oc. Hnangv nor Tin-Hungh ninh oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Hnangv haaix nor goiv hnyouv nzuonx daaih? Mbuo buatc taux Ninh gorngv heuc ninh mbuo zuqc nzuonx daaih naaic, oix zuqc zei jienv, oix zuqc nyiemv, oix zuqc bungx sing bungx qiex nyiemv, oix zuqc betv ninh mbuo nyei lui-houx huv mingh. Mv baac ninh yiem naaiv ninh gorngv mv zeiz gorngv betv meih mbuo nyei lui-houx huv, mv baac betv meih mbuo nyei hnyouv. Hnangv mbuo buatc naaiv norm fangx zinh ndaangc ninh mbuo Yiutai Mienh se gorngv ninh mbuo zoux dorngc zuiz, ninh mbuo hnyouv mun, ninh mbuo zuqc betv ninh mbuo nyei lui-houx huv mingh, gueic jienv nyiemv tov lorz Tin-Hungh oc. Hnangv Catholic ninh mbuo hnangv zoux Ash Wednesday wuov, ninh mbuo zorqv da'buonx buov jieqv daaih liuz, ninh mbuo mbuox priest, sai mienh zorqv daaih nzaatv jienv ninh mbuo m'nqorngv an jienv ziepc nzaangc jaax bun cing bun mienh buatc gorngv ninh mbuo naaic, ninh mbuo hnyouv mun, hnyouv nzauh weic ninh mbuo nyei zuiz. Jiex daaih yie buatc yiem TV wuov oc, ninh mbuo maaih dauh reporter yiem nduov White House press conference, ninh nzaatv jienv norm nyei, yiem zuangx mienh camv nyei mbu'ndongx qangx. Liuz maaih dauh yiem wuov TV show yaac ninh zoux nduov ndang nyei mienh oc, yaac nzaatv jienv, weic zuqc ninh mbuo benx Catholic. Ninh mbuo bun mienh hiuv duqv gorngv, o, yie naaiv 40 hnoi 40 muonz naaic, yie hnyouv mun hnyouv nzauh weic nyei zuiz hnangv nor oc. Mv baac yiem naaiv Yo^en ninh mbuox mbuo, mbuox Yiutai Mienh, mv zeiz betv meih mbuo nyei lui-houx huv, mv baac betv meih mbuo nyei hnyouv weic zuqc meih mbuo, se gorngv meih mbuo yiem zuiz, meih mbuo zuqc hnangv naaiv nor nyiemv. Mbuo zoux ga'nyiec naaic, betv mbuo lui-houx huv, nzaatv mbuo nyei m'nqorngv naaic nzunc baav mbuo zoux bun mienh buatc hnangv. Mv baac mbuo hnyouv gu'nyuoz, mbuo liemh zungv mv goiv yienc, mbuo liemh zungv mv tiuv oc. Mv baac Tin-Hungh ninh buatc mbuo nyei, mbuo zoux ga'nyiec naaic, zoux duqv dangh baav hnoi baav hnangv. Mbuo mv zanc-zanc haih zoux duqv. Mbuo zanc-zanc zoux duqv nor, yaac mv tengx mbuo. Se gorngv mbuo gu'nyuoz hnyouv mbuo daaih mv tiuv oc. Mv baac Tin-Hungh oix ninh mbuo nzuonx daaih lorz ninh, oix ninh mbuo tiuv ninh mbuo nyei hnyouv, oix ninh mbuo goiv yienc ninh mbuo nyei eix, goiv yiemc ninh mbuo nyei fiem-fingx, bun Tin-Hungh zorc ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc nduov nyei yangh pien, ninh mbuo zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh dorh ninh mbuo oc hnangv nor. Yiem da'faam, Tin-Hungh heuc ninh mbuo nzuonx daaih lorz ninh weic zuqc Tin-Hungh se benx korv-lienh haic mienh nyei Tin-Hungh. The third thing, God calls them to return because He's compassionate. Read verse 13, second half. He says, "Return to the Lord your God, for He is gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and He relents from doing harm." Nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih en-zingh yaac korv-lienh mienh. Ninh yaac maiv qiex jiez siepv. Ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh yaac goiv hnyouv maiv bun zuqc domh zeqc naanc. So God calls them because He has a compassion for them. This tells us how God loves His people. He didn't want His people to go into this judgment. This is His faithfulness to them. This the verse tells them that no matter how far they have strayed, no matter how deep trouble they're in, or how big the mistake were, He was ready to receive them. He was ready to forgive them if they were to return to Him. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv taux gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc naaic longx, ninh nyei hnamv ndongc naaic camv. Mv gunv ninh nyei fu'jueiv mingh ndongc haaix go, dorngc ndongc haaix ndo, zoux dorngc ndongc haaix camv, mv baac ninh nyei en naaic ninh corc zuov jienv oix zipv ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor. How is this verse relevant to us today when God spoke through Joel for so many thousand years ago? Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hnangv nor haih longc bun mbuo ih zanc. Mv gunv Tin-Hungh duqv gorngv daaih lauh haic aqv oc. Maaih deix mbuo gorngv mbuo nyei deic-bung naaiv benx njien-youh baengh orn nyei deic-bung, mbuo mv zuqc ngorc hnaangx, mv maaih jomc nyaic daaih nyanc mbuo nyei deic-bung, yaac nduov nyei lungh haanz deix baav hnangv, yaac aengx maaih duih mbiungc. Mbuo nyei deic-bung yaac Mienh yaac mv zuqc daaih mborqv. Mbuo ganh nyei deic-bung zuov zuov jienv oc, mborqv deix norm deic-bung hnangv oc. Mbuo haaix nor zuqc nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Mv baac zien nor mbuo m'zing mbuo yaac mangc mv buatc. Mv baac zien mbuo nyei deic-bung nduov nyei se leih go Tin-Hungh camv, leih go Tin-Hungh. Mbuo nyei jien-fouv yaac leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh zoqc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh gauh camv. Gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac zungv mingh lorz Tin-Hungh nyei mienh zungv zoqc gau oc. Hnangv nor bun mbuo, se gorngv mbuo mangc taux mbuo ganh, mbuo mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh lauh ndaauv fai sienx daaih mv gaengh lauh mbu'ziex oc, mbuo yaac qiemx zuqc nzuonx lorz Tin-Hungh. Maaih deix nziex mbuo gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo yaac mv zoux zuiz. Hnangv nor naaiv yaac longx nyei oc, gunv gan longx Tin-Hungh. Mv baac nzunc baav nziex mbuo sienx lauh ndaauv mv baac nzunc baav mbuo nyei eix leiz, mbuo zoux haaix nyei sic, mbuo yaac tiuv deix. Mbuo yaac aengx gauh maiv nangc jienh lorz Tin-Hungh. Mbuo deix baav mbuo caux mbuo nyei auv-jueiv yaac maaih deix baav da'hauv. Maaih deix mbuo caux mbuo nyei mienh muoz-doic mbuo yaac mv nangc jiu tong, yaac mv nangc da'goih mbu'ziex. Maaih deix mbuo nziex struggle with sin. Maaih deix nzunc baav mbuo yaac haih weic laaix zuiz, mbuo yaac zoux zuiz yaac maaih. Maaih deix mbuo yaac maaih bad habits dongh mbuo oix guangc mv baac guangc mv duqv. Mv baac maaih deix yaac nyei maengc yaac hnangv zuqc nduov nyei jomc nyei nyanc nzengc, nduov nyei mv cuotv biangh yaac mv ziangh biouv yiem mbuo nyei maengc. Fai mbuo nyei hmuangv doic maaih deix maaih nduov nyei hnangv nduov nyei broken nzengc. Maaih deix mbuo nyei dorng jaa yaac maaih la'nyauv ziex nyungc. Maaih deix mbuo nyei fu'jueiv yaac nduov nyei mv gan Tin-Hungh. Maaih deix nzunc baav mbuo ganh zungv nduov nyei mv gan Tin-Hungh yaac mv sienx Tin-Hungh yaac maaih nyei oc. Naaiv deix yietc zungv se gorngv mbuo zuqc naaiv deix yietc zungv mbuo yaac zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc. Yie buangh dauh janx mingh nduov nyei cruise. Naaiv dauh janx ninh yiem yie mbuo Bible study, yie mbuo mingh Bible study yiem cruise wuov oc. Ninh gorngv mbuox yie mbuo yietc guanh gu'nyuoz, ninh gorngv faix nyei lunx nyei ziangh hoc ninh yaac hiuv duqv Tin-Hungh nyei, yaac nduov nyei mingh deix baav leiz-baaix dorngh nyei. Mv baac ninh nyei weic zuqc ninh nyei die ninh maa mbuo naaic daaih nduov hopv diuv zoux in lo haaix, ninh nyei maengc ninh yaac zuoqc deix ninh domh mienh, hlo deix, 15 16 hnyangx daaih bieqc bieqc cuotv cuotv loh hnangv ninh nyei maengc naaic daaih hnangv nor hnangv oc. Mv baac nqa'haav ninh bieqc gauh loh ninh duqv sienx Tin-Hungh daaih, ninh yiem loh, ninh hoqc Ging-Sou, fiev nduov nyei Ging-Sou nyei waac an njongc ninh, yaac nduov nyei hoqc nduov nyei jangx Ging-Sou nyei waac. Liuz nqa'haav ninh cuotv daaih liuz ninh yaac duqv dorng jaa, ninh yaac aengx maaih fu'jueiv. Liuz ninh laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh gorngv ninh nyei maengc duqv tiuv nzengc. Hnangv nor, naaiv dauh janx nyei maengc benx norm nyungc zeiv gorngv zinh ndaangc maengx ninh nyei maengc naaic zuqc nduov nyei jomc nyaic nyanc nzengc mi'aqv oc. Zoux haaix nyungc yaac zoux mv cuotv, bieqc bieqc loh cuotv hnangv, buov in lo haaix, nimc ga'naaiv lo haaix, mingh nimc ninh nyei cie lo haaix. Mv baac weic zuqc ninh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, mv gunv ninh yiem loh nyei ziangh hoc, ninh yaac goiv hnyouv sienx Tin-Hungh daaih nqa'haav ninh ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh oc. Hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor nzuonx daaih lorz Tin-Hungh? How can we return to God? Earlier, I just repeat what I said earlier in Mien. Some of us says that I have nothing to return to God. I do not need to return to God. But some of us may be, you know, have a broken life. Some of us may have broken marriage. Some of us have a struggle with sins. All of this, we need to come and seek God. How can we return to God with the whole heart? Mbuo hnangv haaix nor nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc? Da'yietv, first, we need to recognize and acknowledge our sins and turning away from them in repentance and seeking God's forgiveness and mercy. Mbuo zuqc goiv, mbuo zuqc zieqv, mbuo haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo maaih zuiz. Mbuo zuqc laengz nyiemc mbuo maaih zuiz, mbuo zuqc koiv mbuo hnyouv daaih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tiuv zien tiuv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz wuov nyungc. We need God to help us to change, to transform from the inside out. Okay, second thing is we need to involve in examining ourselves. Mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh. Nzunc baav mbuo mv nyiemc gorngv mbuo maaih haaix nyungc dorngc, mbuo mv nyiemc gorngv mbuo maaih zuiz, mbuo mv nyiemc gorngv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh zorc mbuo nyei maengc oc. Mv baac yiem nduov nyei Singx Nzung 66:18 ninh hnangv gorngv, Psalm 66:18 says, If I regard iniquity in my heart, the Lord does not hear me. Se gorngv yie maaih zuiz yiem hnyouv, siou liouh jienv yiem, zuiz yiem hnyouv gu'nyuoz, Ziouv maiv muangx haiz mbuo nyei, Ziouv maiv muangx haiz mbuo oc. Because if we harboring or intentionally dwelling sins in our mind or in our heart, that blocks our relationship with God. Se gorngv mbuo siou liouh jienv zuiz yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo caux Tin-Hungh naaic maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo oc hnangv nor. Returning to God involves prioritizing our relationship with Him. Se gorngv mbuo zien daaux nqaang lorz Tin-Hungh, mbuo yaac caux Tin-Hungh, mbuo zuqc funx Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh benx da'yietv wuov nyungc oc. Se gorngv mbuo funx diuh nyungc benx da'yietv, se mbuo mv zien nyei nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo bun mbuo nyei doic fai bun mbuo nyei hobby da'yietv ndaangc oc. Sometimes we prioritize our friends over our relationship with God. Sometimes we prioritize our hobby before God. Sometimes people would go fishing when they're supposed to be worshiping God. Sometimes people would go golfing instead of coming to worship God on Sunday. So what is our priority? Our relationship with God, we have to prioritize if we want to truly return to God. Hnangv nor, nzunc baav mbuo ginv mbuo nyei doic, dongh zungv haih tengx mbuo yiem mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc, mv baac mbuo mingh ginv mbuo nyei doic gauh camv Tin-Hungh, fai mbuo ginv mbatc mbiauz fai mborqv golf fai mingh zoux ziex nyungc dongh mbuo horpc zuqc yiem leiz-baaix hnoi baaix ceng Tin-Hungh oc hnangv nor. Da'feix, returning to God is an ongoing journey instead of just a one-time repentance. Hnangv nor mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh naaic mv zeiz nduqc nzunc hnangv. Mbuo zanc-zanc oix zuqc kaux yaac nduov nyei tov lorz Tin-Hungh oc. Mbuo zanc-zanc mv zeiz yietc nzunc hnangv ziangx. Se gorngv mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz jienv oix aengx ceix fuqv bun ninh nyei, nduov nyei naamh nyouz hnangv. Tin-Hungh laengz oix ceix fuqv bun ninh nyei naamh nyouz yiem Yo^en 2 zaang ninh hnangv naaiv nor gorngv oc. God promised to restore to His children if they wholeheartedly return to Him. After calling the people to fast and repent, Joel speaks of God's promise to restore the land and bless the people once again. Listen to God's word, Joel 2, verse 20. God said He will drive out the invading army. Ziouv ninh laengz jienv oix zunc cuotv nduov nyei nyiec, ga'nyiec nyei baeng maanh. God told him, He told them not to be afraid. The animals in the field will have green pastures. The tree will have fruits. The grape vines will be loaded with grapes. Ninh mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo mv zuqc nzauh, nduov nyei, saeng-kuv yaac aengx maaih nduov nyei miev nyanc, ninh mbuo gaeng-zuangx yaac aengx ziangh biouv lorz haaix. God told the people of Jerusalem to rejoice in the Lord their God because He sends them rains again. There will be an autumn rain, there will be a spring rain. Ninh mbuox ninh mbuo Ye^lu^saa^lem nyei mienh oix zuqc njien-youh orn-lorqc weic zuqc Tin-Hungh oix bun duih mbiungc, nduov nyei, gaeng-zuangx lamh cuotv nyei yaac duih mbiungc. Liuz nduov nyei, siou liuz gaeng-zuangx yaac aengx duih mbiungc. Liuz ninh mbuo nyei, ninh mbuo aengx maaih nduov nyei hmei, ga'lanv hmei, ninh mbuo aengx maaih nyanc maaih hopv. God told them that there will be grain, there will be olive oil. And in verse 25, he says, the Lord says, I will give back what you lost to the swarming locust, the hopping locust, the stripping locust, the cutting locust. It was I who sent the great destroying army against you. Once again, you will have all the food you want, and you will praise the Lord your God, who does these miracles for you. Never again will my people be disgraced. Ziouv leiz nyei waac ninh oix tipv nzuonx dongh jomc nyaic nyanc liuz, liuz bun ninh mbuo baeqc fingx maiv zuqc aengx nduov nyei zuqc baaic hmien. Naaiv se Tin-Hungh leiz nyei waac bun taux Yiutai nyei mienh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem siang-hnyangx fai yiem haaix zanc yaac baac, mbuo mv daan kungx tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo, ceix baengh orn bun mbuo, bun mbuo maaih wangc siangx, bun mbuo nduov nyei zoux gong yaac wangc, yaac nduov nyei duqv promotion. Mv baac mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh, mv daan tov Tin-Hungh ceix fuqv, mv baac mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, longc nzengc mbuo hnyouv, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv zeiz yiem siang-hnyangx fai yiem haaix norm ziangh hoc oc. Mbuo mv zeiz lorz nduov nyei Tin-Hungh ceix fuqv, mv baac mbuo lorz dongh Tin-Hungh, dongh haih ceix fuqv bun mbuo wuov dauh Tin-Hungh, zeiz nyei fai? We do not seek the blessings, but we seek the blessing that from God who the blessings flow. And if we do that, the blessings will take care of itself. So mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc, mbuo goiv hnyouv lorz Tin-Hungh ndaangc, Tin-Hungh ninh oix ceix fuqv bun mbuo oc. Mbuo mv zuqc tov fuqv, mv baac Tin-Hungh ninh oix ceix fuqv bun mbuo wuov nyungc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Hnangv nor, have you walked away from God, or have you have not received God, Christ Jesus as Lord, your Lord and Savior today? If not, this is your moment. Have you sinned and thinking that, oh, God does not want me anymore? Or have I sinned and living in sin and don't believe I need to repent and everything is going to be okay? Has anyone believed that I'm living right and there's nothing that I need to be corrected or changed? Or I do not need to examine myself if there is any hidden secret sin? Or if any one of you just say, I have bad habits, I want to quit. Or if you just want to say, Lord, I want to walk with you. So mbuo maaih haaix laanh mbuo mv gaengh zipv Ziouv Yesu Giduc, mbuo haih zipv Ziouv Yesu Giduc ih hnoi oc. So mbuo haaix laanh mbuo sienx gorngv mbuo mv maaih zuiz, mbuo yaac mv qiemx zuqc goiv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo yaac zuqc goiv mbuo hnyouv nyei oc. So mbuo maaih zuiz, mbuo mv guangc, mbuo mv tov lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh mv haih guangc mbuox mbuo oc. Tin-Hungh ninh mv haih ceix fuqv bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo lomh nzoih daux gaux. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziqc Ziouv nyei Ging-Sou bun taux yie mbuo yaac za'gengh maaih domh qaqv, maaih domh hatc maaz. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo ganh, yie mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo nduov nyei mv nitv fatv Tin-Hungh, yie mbuo yaac mv gamh nziex Tin-Hungh, yie mbuo yaac nduov nyei mv funx yie mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo nyei maengc deix baav yie mbuo yaac hnangv jomc nyaic nor, zuqc jomc nyaic nyanc nzengc, zuqc mienv caangv nzengc. Mv baac Tin-Hungh oix ceix fuqv, mv baac Ziouv Tin-Hungh yaac mv haih ceix fuqv, weic zuqc Ziouv nyei mienh mv nzuonx daaih lorz Ziouv. Ziouv, ih hnoi se gorngv yie mbuo haaix laanh dongh yiem naaiv qangx bun yie mbuo mv dungx nduov ngaengc yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo zuqc kaux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Deix baav yie mbuo yaac, yie ganh yaac zoux dorngc Tin-Hungh mv baac mv goiv hnyouv. Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun yie mv duqv ngaengc, bun yie zuqc mau hnyouv, bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix zuqc mbuox yie, yie zoux dorngc, yie zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv korv-lienh yie. Ziouv aac, bun yie mbuo muangx haiz Ziouv nyei waac oc ih hnoi, bun yie mbuo haih, ih zanc bun yie mbuo mv haih jangx duqv nzuonx daaih lorz Ziouv, bun yie mbuo maaih norm ziangh hoc nzuonx daaih lorz Ziouv wuov nyungc. Ziouv aac, haaix zanc daaih lorz Ziouv, siepv Ziouv oix tengx yie mbuo. Ziouv oix muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo dor ziqc Ziouv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic Ziouv nyei waac ih hnoi. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux, kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex nyei mbuox. Aamen. Aamen.